fear, okay, child. What are some of the consequences of fear? Tej yam pheej ua rau peb tseem ntshai yog dab tsi? Tej yam ntawd perhaps, you know, panic, yog panic ua rau peb ceeb, lossis ua rau peb tsaug muag, lossis peb tsis mloog Vajtswv lus, ua rau peb ntshai, lossis tej yam ua rau peb txhawj txhawj, lossis tej yam ua rau koj nkees tas zog, lossis koj tsis muaj kev cia siab lawm, lossis tej kev mob kev nkeeg, perhaps even die, life na. Yog tej yam peb yuav tau ntsib, yog peb muaj kev, yog peb ntshai. Can fear be beneficial to us? Kev ntshai puas muaj nuj nqe dab tsi rau peb? Let's look in Deuteronomy. Seb nws puas muaj nuj nqe dab tsi, puas beneficial rau peb, puas benefit peb. Nyob rau hauv nws lus kub no nws hais meej meej li no hais tias, let me read Hmoob, yog nej tsis mloog thiab tsis ua raws li Vajtswv tej lus qhia uas sau rau hauv phau ntawv no, thiab yog nej tsis fwm tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv lub npe dawb huv, ces nws yuav tso tej kab mob uas kho tsis zoo thiab tej sub tawg sub ntsa los rau nej thiab nej tej tub ki. Nqe 60, nws yuav tso tej kab mob phem kawg nkaus uas nej pom thaum nej nyob nram teb chaws Iziv los raug nej, nej yuav kho tsis zoo li. 61 nws hais tias, tus Tswv tseem yuav tso ntau yam kab mob, ntau yam kab mob thiab sub tawg sub ntsa uas tsis tau teev tseg rau hauv phau ntawv uas sau Vajtswv tej kev cai no los raug nej kom nej puas tsuaj tas. Pretty scary, right? Ib txaus ntshai ntawm cov ntseeg. Yog hais txog tej kab mob phem, tej sub tawg sub ntsa, ces peb tib neeg yeej ntshai, peb yeej ntshai, peb yeej tsis muaj leej twg xav raug. Vajluskub qhia tias yog peb tsis xav raug ces peb yuav tsum mloog Vajtswv lus. Yog peb tsis xav raug ces peb yuav tsum mloog Vajtswv lus thiab fwm tus Tswv uas yog peb tus Vajtswv no lawm. Mas lo lus uas hais tias kev ntshai puas muaj nuj nqe dab tsi rau peb? Can fear be beneficial to us? Yes, some fear are beneficial. They cause us to avoid danger when it is right to do so. So yeah, yeej muaj tej yam kev ntshai kuj pab tau peb, mas tej yam ntawd yog ua kom peb tsis txhob mus raug qhov teeb meem, kom peb tsis txhob mus raug qhov teeb meem, lossis kom peb tsis txhob mus raug kab mob phem vim peb tsis mloog Vajtswv lus. Es qhov ntshai Vajtswv rau txim rau peb ces yog qhov benefit rau peb ntag, qhov muaj nuj nqe yuav tau nqe rau peb ntag. Es niaj hnub no peb thiaj xyaum mloog lus, peb thiaj xyaum mloog Vajtswv lus, thiab peb thiaj xyaum ua li Vajtswv tej lus qhia. Peb ntshai, peb thiaj tuaj pe hawm Vajtswv li no. Peb ntshai peb thiaj tuaj pe hawm Vajtswv li. Es cov tau tau zoo lawv tsis tuaj na, cov tau tau zoo lawm lawv tsis tuaj. Peb ntshai tsam peb raug txim thaum kawg, peb thiaj tuaj pe hawm Vajtswv. Qhov raug txim ntawd yog qhov raug pov rau hauv ntuj tawg, raug Vajtswv muab pov rau hauv ntuj tawg. Peb mus qhov ntxiv, what does it mean to fear God? Ntshai Vajtswv txhais li cas? Ces peb rov qab saib, let's look again, 10:28, Matthew 10:28. Nws hais li no tias, be afraid of the one who can destroy both soul and body in hell. Nej yuav tsum ntshai Vajtswv tus uas muab tau nej lub cev thiab nej tus ntsuj plig pov rau hauv ntuj tawg. Es Vajtswv yog tus tsim ntuj tawg. Nws tsim ntuj tawg los ua dab tsi? Nws tsim los rau Ntxwg Nyoog. Nws tsim los rau Ntxwg Nyoog. Yog peb muab saib no mas zoo nkaus yog Vajtswv tsim ntuj tawg tom qab Ntxwg Nyoog poob lawm, rau qhov qhov ntawd yog qhov yuav kaw Ntxwg Nyoog rau, thiab Ntxwg Nyoog cov tub teg tub taw. Tab sis yog leej twg tsis kam ntseeg Vajtswv tus tub Yexus, ces Vajtswv yog tus yuav muab nws lub cev, nws tus ntsuj plig pov mus nrog Ntxwg Nyoog nyob rau hauv ntuj tawg. Qhov ntawd yog nyob mus ib txhis, forever. Es qhov chaw ntawd ces dab Ntxwg Nyoog nws yuav tau tau zoo tsim txom tib neeg cov ntsuj plig nyob rau hauv ntuj tawg hauv ntag. Tam sim no dab Ntxwg Nyoog los mus tsim txom peb saum noob neej nqaij tawv no. Tab sis thaum peb tsis kam ntseeg Yexus, peb mus rau ntuj tawg los dab Ntxwg Nyoog yuav tsim txom peb rau hauv li thiab. Dab Ntxwg Nyoog mas nws tsis kom tib neeg ntseeg nws thiaj tau zoo. Dab Ntxwg Nyoog tsis hais rau koj kom koj los ntseeg dab Ntxwg Nyoog es koj yuav tau zoo. Tab sis dab Ntxwg Nyoog tes hauj lwm yog los ntxias kom tib neeg txhob ntseeg Vajtswv. Thiab dab Ntxwg Nyoog tsuas yog xav ua phem thiab tsim txom tib neeg xwb. Tej zaum ib txhia yuav nug hais tias, ua cas tib neeg ho teev dab thiab coj dab loj ua luaj? Qhov ntawd tsis yog lawv ntseeg dab. Qhov ntawd tsis yog lawv ntseeg dab. Lawv yeej paub hais tias dab phem heev. Tas kuv twb xub hais rau peb lawm tias, yog peb ntshai Vajtswv rau txim ces peb yuav tsum fwm Vajtswv, mloog Vajtswv lus. Lawv ntshai dab, ces lawv teev tiam dab kom dab txhob los ua phem rau lawv, thiab dab ua kom lawv mus ua phem rau lwm tus. Mas yog thaum twg leej twg ua tsis haum lawv siab na, ces dab ua kom lawv mus muab lawv ua kom ti ntsa kiag lossis tua kiag lawv pov tseg. Dab ua rau tib neeg mus ua li ntawd. Mas dab yuam tib neeg ua txhua yam phem li ntawd. Es muaj coob tus mas vim yog lawv tsis paub Yexus Khetos yog Vajtswv, es mas lawv thiaj li lam tau lam teev tiam tej ub tej no, tus ub tus no lossis tej uas Vajtswv tsim rau lawv xwb. Yog li ntawd cov phooj ywg, nej txhua tus, kuv xav kom peb to taub li no, Vajtswv yog tus tsim Ntxwg Nyoog. Vajtswv yog tus tsim tej tim tswv tag nrho, tsis hais cov tim tswv phem cov tim tswv zoo. At the beginning, Vajtswv nws tsim txhua tus zoo tag nrho tib si, tab sis vim Ntxwg Nyoog txeev siab, Ntxwg Nyoog thiaj yuam one third of the angel rau Ntxwg Nyoog lawm. Ces cov no peb hu ua tim tswv phem. Yog li tsis tsim nyog peb yuav pe Ntxwg Nyoog lossis peb yuav pe Ntxwg Nyoog lossis peb yuav pe ib tug dab li lawm. Tsis pub muaj tau ntawd lawm, peb tsis txhob ua tej ntawd lawm, tej ntawd yog Vajtswv tsim. Tsim nyog sawv daws to taub li no tias Ntxwg Nyoog nws tsis muaj ib yam dab tsi hauv lub qab ntuj khwb no los ua nws tug. Satan does not own anything in this whole universe. Ntxwg Nyoog tsuas los mus, tsuas tos mus txog hnub uas Vajtswv yuav muab nws coj mus kaw rau hauv ntuj tawg xwb. Es niaj hnub no nws Vajtswv tseem tsis tau tau coj nws mus kaw, mas nws thiaj pheej los tawm tsam cov ntseeg thiab ua phem rau tib neeg kom txaus nkaus nws siab, kom txaus nkaus nws siab tso. Yog leej twg tsis kam ntseeg Yexus, ces tus ntawd yuav raug pov mus nrog Ntxwg Nyoog nyob rau hauv ntuj tawg. Qhov ntawd Ntxwg Nyoog thiaj haj yam tau zoo muab tib neeg tej ntsuj plig tsim txom heev ntxiv tshaj qhov qub. Thiab kuv xav kom peb to taub hais tias Vajtswv nws yeej tseem tswj tag nrho Ntxwg Nyoog thiab tej dab thiab ntuj tawg tib si. Peb mus saib ib nqe Vajluskub ntxiv thiab nyob rau ntawm Hipv Lus tshooj 12 nqe 29. Peb continue mus li xwb. Yog li ntawd peb cia li ua Vajtswv tsaug, rau qhov peb tau lub teb chaws uas nyob ruaj khov los ua peb tug lawm. Peb yuav tsum ua nws tsaug thiab pe hawm nws raws li nws lub siab nyiam. Es thaum peb pe hawm nws, peb yuav tsum fwm nws thiab paub ntshai nws. Muaj los lawm thaum peb tsis khe txog Vajtswv, peb lam tuaj xwb, yog peb tua dab tsi, ces pe hawm Vajtswv, yog peb tua dab tsi. Tab Vajluskub nws hais tias dab Ntxwg Nyoog ntshai Vajtswv ib ce tshee nyob, peb twb tsis muaj thiab. Es ntawm nqe 29 no tias, rau qhov peb tus Vajtswv yog cov nplaim taws uas kub tau txhua yam yaj tag huv tib si. Hnub no peb los ntseeg Yexus lawm, txawm yuav muaj dab tsi tshwm sim rau peb, peb lub neej tom ntej twb cog ruaj khov rau ntawm Vajtswv lawm. Muaj ib, no, peb, no, qhov ntawd yog peb ua peb lub neej rau Vajtswv, rau Yexus Khetos tam sim no, thiab niaj hnub no peb npaj tos peb yuav mus nyob rau lub teb chaws uas ruaj khov ntawd lawm xwb. No matter what happen to us today, our future is built on a solid foundation that cannot be destroyed. That is, we build our life in Christ and His unshakable kingdom. Nyob ntawm nqe 29 mas lo lus tias God is consuming fire. Ces kuv muab piv li no, thaum peb los muab tus nplaim taw ntawm tus candle na, tus nplaim taw, peb los muab tus nplaim taw ntawm tus roj ntses na, tus candle, piv rau cov hluav taws uas kub toj roob hauv pes ntsuj plig yog na, nws sib txawv lawm ntau heev. Sib txawv. Cov hluav taws uas kub txhua yam yaj tag hauv tib si ntawd mas tsis muaj ib tug tib neeg twg yuav tswj tau hlo li. Qhov ntawd nws beyond humans control. Yog li ntawd peb tsis yog tus tswj Vajtswv ib yam nkaus. Peb tsis yog tus tswj Vajtswv. Peb tsis muaj cai yuam Vajtswv kom Vajtswv ua li peb hais, mas yeej tsis muaj leej twg yuav tswj tau Vajtswv. Txawm li ntawd los Vajtswv yog tus muaj kev hlub tab ncua. Vajtswv yog tus muaj kev hlub tab ncua, nws tau cawm peb dim ntawm txoj kev txhaum qhev, cawm peb dim ntawm txoj kev txhaum thiab nws cawm peb dim ntawm txoj kev tuag. Tab sis txhua yam uas tsis muaj nuj nqis thiab txhua yam kev txhaum yuav tsum raug hluav taws hlawv los ntawm Vajtswv txoj kev chim. Txhua yam kev txhaum thiab txhua yam uas tsis muaj nuj nqis yuav tsum raug hluav taws hlawv los ntawm Vajtswv txoj kev chim, es Vajtswv thiaj tsim lub ntuj tawg ntawd. Tsuas yog cov uas ua zoo rau Vajtswv thiab fwm Vajtswv thiab muab lawv tus kheej fij rau Vajtswv, thiab cov uas muaj kev ncaj ncees rau Vajtswv, mas lawv thiaj tseem nyob xwb. The word God is consuming fire is like this. There's a big difference if you compare. There's a big difference between the flame and the candle and the roaring blast of the forest fire. We cannot stand near a raging fire. A consuming fire is often beyond human control. God is not within our control either. And we cannot force Him to do anything for us through our prayer. And He cannot be contained. Yet, He is a God of compassion. And He has saved us from sin. And He will save us from death. But everything that is worthless and sinful must be consumed by the fire of His wrath. Only what is good, dedicated to God, and the righteous will remain. Peb saib ntxiv nyob rau ntawm 1 Yauhas tshooj 4 nqe 18 nws hais li no tias, tus uas muaj kev hlub na, tus uas muaj kev hlub lawm, tsis tas nws yuav ntshai. There is no fear in love. Tus uas muaj kev hlub lawm tsis tas nws yuav ntshai, rau qhov txoj kev hlub na uas zoo kawg nkaus yuav tshem tau txoj kev ntshai lawm, txoj kev ntshai tawm. Yog li ntawd tus uas ntshai, tus ntawd tseem tsis tau muaj kev hlub, rau qhov nws ntshai nyob tsam nws raug txim. Yog koj tsis hlub ces koj mus ntaus tus ub tus no, koj mus tua neeg, koj mus ua phem, mus tub sab tub nyiag. Yog koj tsis muaj kev hlub na, koj mus ua tej yam ces koj ntshai kawg li. Nqe 18 mas nws yeej hais meej meej, yog hais tias peb ntshai txog lub neej yav tom ntej, ntshai tsam tsis tau txoj sia mus ib txhis, lossis yog peb ntshai Vajtswv txoj kev txiav txim, yog peb ntshai Vajtswv txoj kev txiav txim, ces peb cia li los nyob rau hauv Vajtswv txoj kev hlub xwb. Peb cia li los nyob rau hauv Vajtswv txoj kev hlub xwb. Es peb paub tias Vajtswv yog tus uas hlub peb tshaj plaws, perfect love. Yog koj tsis tau paub tseeb, ces koj thiaj tseem ntshai. Tiam sis tsis txhob ntshai lawm, peb yog ib tug ntseeg, peb yog tus paub Vajtswv lawm, peb tsis txhob ntshai lawm. Cia li los txais Vajtswv txoj kev hlub, es cia txoj kev hlub ntawd loj hlob rau hauv koj, thiab cia kom txoj kev hlub ntawd tawm tau ntawm koj mus rau lwm tus. Vajtswv txoj kev hlub mas nws yuav kom peb tsis txhob ntshai. thiab kom peb tsis txhob txhawj, thiab kom peb tso siab tag nrho rau Vajtswv. If we are afraid of the future, eternity, or God's judgment, we can remind ourselves of God's love. We know that He loves us perfectly. So we can resolve fear first by focus on His immeasurable love for us, and then by allowing Him to love others through us too. Peb mus rau qhov thib peb, what are some fear we still have today? We'll try to wrap up kom ceev zog, peb yuav tas. Tej yam uas kev ntshai uas peb tseem niaj hnub uas muaj yog dab tsi? Tej uas peb ib txhia mas nyias muaj nyias ib yam kev ntshai, tab sis cia kuv hais qee yam peb tseem pheej muaj, yog ntshai txog tej yam uas nws danger phom sij, tej yam ntshai tuag, leej twg puas tseem ntshai tuag? Peb tseem ntshai tub sab, ntshai tsam yus ho zoo txawv lwm tus, luag tsis txais yuav yus, los sis lwm yam kev ntshai. How can we distinguish between good and bad fear? Peb yog ua li cas peb thiaj paub? Kuv tsis hais ntau, kuv muab hais tas, kuv rov qab xab lub me tshuav ob peb qho rau peb. Kev ntshai tej yam yuav zoo, yog ntshai kom peb txhob txav, peb ntshai kom peb txhob txav ze tej teeb meem, ces peb avoid tej qhov teeb meem. Peb ntshai Vajtswv tsam peb tsis tau txoj sia, fear God. We fear that those things that keep us out of danger situation. Tej yam uas nws tsis zoo li, peb ntshai tsam, peb ntshai tej uas yuav ua kom peb no txhob mloog Vajtswv tej lus sam fwm lawm. Peb ntshai tej uas yuav ua kom peb tsis kam lees peb tej kev txhaum rau Vajtswv. Tib neeg yuav yuam quab yuam koj, tib neeg puas yuav quab yuam peb. Ntshai tej yam yuav ua kom peb tsis txhob lees peb tej kev txhaum rau Vajtswv. Ho muaj ib yam zoo rau cov ntseeg mas nws yog li no thiab. Cov ntseeg mas tsis tsim nyog tawm tsam kev ntshai. Tsis tsim nyog peb tawm tsam kev ntshai, tab sis tso siab rau siab ntso ua peb lub neej kom haum Vajtswv lub siab nyiam. Zoo dua li peb ntshai, peb tawm tsam. Thaum peb muaj, thaum peb ua li no lawm mas Vajtswv tus Ntsuj Plig nws thiaj yuav los kav tag nrho peb lub neej, kav tag nrho peb lub siab. Nws yuav ua kom peb mloog Vajtswv lus thiab nws yuav ua kom peb, nws yuav pab peb kom peb kov yeej tej kev ntshai ntawd. Tsis necessary koj yuav tsum tawm tsam nws. Ces kuv xaus rau ob peb nqe Vajluskub li no. Let me conclude for this verse. Nyob rau ntawm Hebrew tshooj 13 nqe 6 nws hais li no tias, yog li ntawd peb tsis txhob ntshai, peb cia li hais tias tus Tswv yog tus uas pab kuv, kuv yuav tsis ntshai leej twg, leej twg yuav ua tau li cas rau kuv. Ntawv Nkauj tshooj 112 nqe 1 nws hais tias, cia li qhuas tus Tswv, tus uas ntshai tus Tswv yog tus uas tau koob hmoov, tus uas txaus siab mloog tus Tswv tej lus yog tus uas tau kev zoo siab. Nyob Yaxayas tshooj 41 nqe 10 nws kuj hais li no hais tias, nej tsis txhob ntshai, rau qhov kuv nrog nraim nej. Vajtswv hais ntawd, kuv yog nej tus Vajtswv, nej tsis txhob poob siab. Kuv yuav pab nej thiab txhawb kom nej muaj zog, mas kuv sab tes xis yuav puag rawv nej. Ces Vajtswv tej lus nqig peb siab tseem ceeb npaum li no. Tsuas thov Vajtswv pab kom sawv daws to taub Vajtswv txoj lus hnub no. Es thov Vajtswv nrog nraim nej txhua tus thiab peb txhua tus lub sij hawm no kom peb tsis txhob ntshai ib yam dab tsi li lawm. Fear no evil, no human. Peb tsuas ntshai Vajtswv tib leeg xwb, es peb ua txhua yam kom haum Vajtswv siab nyiam. So let's stand up, let's pray.